Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Mehrîbanê Dilovanê Dilovîn guhdarên ezîz û hêja careke din ev cara didiyane em bi seydayê xwe yî xweşik Mela Ebdilhemîd re ne, Ebdilhemîdê Mela Arif. Xêratina te dixwazin seydayê min tu jî bi xêr hatî. Bi xêra Xwedê bî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleykum esselam. Bismillahirrahmanirrahim. Afdalu salati ve temu teslîm ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ê hanî ku gotî kullu emrin ma lem yebda bi bismillahi fehuve ebter. Ew kîjan kara be, kîjan xebata be, dema ku merî dest pê bike nebêje bi navê Xwedê ew ya kêm bereket e, ew ya xêr tê tune, ew ya ney kamil e. Ji ber vê wî em bi navê Xwedê mezin dest pê dikin. Bernama me îro em e li ser mijareke gelekî girîng e, bi civakê de tê girêdan, bi miletê de tê girêdan, bi nas û dost û xasên me de tê girêdan. Ew ya jî bi erebî vê re dibêjin et-tekafulul îctîmaî ew et-tekafulul îctîmaî fîl îslam ew tekaful îctîmaî bi şekil am. Berî ku em dest bi tekafulê bikin, bi yardimê bikin, bi alîkarê bikin, bi hevgirtinê bikin û bi hev re yek bin, bi destê hev bigirin, lê ez dixwazim tiştekî girîng bêjim ji ber ku birakî me yê ezîz e û hêja ye, Xwedê Teala şifa li xê bide. Wî çend roja bere telefona min kir, însanekî nexweş e, navê xwe Ferhad Fadil Şêxo ji gundê Qerarîşkê Seydayê min, ji gundê Qulbey Kobanê. Xwedê şifa li jî ribşîn inşallah. Ti sax bî. Ew ya nexweş e, nexweşiya wî jî gurçikên wî niha dişû di ez ne ez bawerim di misteşfa gundê Helincê de li wê derê dişû ji ber ku şiştin jî vê fayde nake. Ew ya mecbûr e biçînê, çandinê bike. Xortekî hîn pêşiya emrê xwe Xwedê Teala zarê wekî hifz bike. Derdora 23 salê ye, birayê hanî tewrî mezin e, lê derfet û hebûna wî tune ne. Em hêvîdar in ew kesên me hane li Kobanê dijî, li Qamîşlo, li Efrînê, li Kurdistanê Bakur û Başûr, li Ewropayê, li Tirkiyeyê dijîn, alîkariya vî însanî bikin. Her kesek gor taqetê xwe, teban em naxwazin, ez nabêjim em kê jê re pera top bikin, lê her kes wê telefona wî li ser şaşê derkeve, hûn kanin bi birayê Ferhad re telefon bikin û alîkariya wî bikin. Ji ber ku Tekaful îctîmaî hevgirtina miletan e. Tekaful îctîmaî ku merî li hevdi bipirse, tekaful îctîmaî kefîle ba'dahum ba'dan ey destê hev girtin, yardimiya hev kirin, alîkariya hev girtin. Ji ber vî hawî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ana we ana we kafilul yetîmî kehateynî fil cenne dibê pêçê xwe jî anî kirine yanî ez ew însanê hanî ku êtîmekî xwedî dike, êtîmekî terbiya dike, êtîmekî lê dinêre, bala xwe didîkî, qedr û qîmetê wî zane, dibê ew weke va pêçiya hane ku tu pêş eşheda xwe hiltînî û weke pêçiya merana ortê, dibê em werga cîranê hev in, bi hevdir re di cinetê de ne. Tekaful îctîmaî gelekî girîng e di dînê îslamê de û di civakê de. Civak kamil nabe, hevdin nagire, temam nabe ilim ku destê hev bigirin. Ne tenê milet destê hev bigirin lê girîng e. Pir muhim e ku hikûmat jî destê miletê xwe bigire. Ji ber ku niha meselen emeliyatek hebe, karekî zor hebe, birçîbûnek hebe, nexweşiyak hebe, belak ser milet gîda hatibe, ew ya pir hikûmat kanin karê mileta bikin, ji ber vîya wî ew hikûmata hane li miletê xwe dinêre, Xwedê Teala destê wê milet wê hikûmatê digire û ew hikûmata ti carî nakeve. Lê ew hikûmata hane haje miletê xwe tune bê, ew hikûmata dûre milet e, dûre însanlixetî û dûre însanan e û dûre Xwedê û pêxemberan e jî. Ji ber vîya wî pêxember Xwedê Teala di kitaba xwe yê pîroz de dibêje, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. Vaya ser ku civak hevdi bigire. Bi rindî hevdi bigirin. Alîkariya hev bikin, yardimiya hev bikin. Ti carî hevdin nexapînin, ti carî hevdin mêşînin, ti carî tiştê pîs û xerab di nav hev de bela mekin, lê tiştê rind nav hev de bela kin, lê tiştê xweş di nav hev de bela kin. Bi xêrê û xweşî û qencî destê hev bigirin. Weteawenu alel birrî wetteqwa. Bi xweşî bikin. Vaya fer emr û fermana Xwedê Teala ne ji mirovan gişkî, ji însanê misilman, ji însanê dîndar, ji însanê neydîndar va wezîfa însanan e ku hevdi bigirin, bi taybetî jî. Dema ku belak hebe, dema ku misîbak hebe li ser miletan. Ayet gelekî hene li ser gotina tekaful الاجتماعي dibêje seydaya min ez dirêj nekim ji ber ku wî jî bi me re deng bikin ez dixwazim ayeteke dibêjim ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان. Di vê derê de Hezretî Mûsa dema ku di bajêr de dimeşe dinêre yekî Firewnîyan Benî Îsraîl yekî Firewnîyan efwen ji civata civaka Firewn zilmê li ew kesê hanî Benî Îsraîl dike feqîr dike ew kesê hanî ji eşîra Mûsa dike dibê dema ew ê hanî feqîr çav li Mûsa ket got were alîkariyan bike Quran dibêje Mûsa çû alîkariya wî kir ew ya ji bin zilm û zorê xelas kir. Hevdigirtin, tekaful ictimaî ku merî însanan, merî hevdi ji bin zilm û zorê û tengasiyê xelas ke, merî hevdi derxê ferelixê. Ji ber vî hawî ez dixwazim berî ku em vê mewdûê beşê xwe gelek in, Seydayê min î ezîz ji me re qala vê mewdûê, vê mijarê bike, behsa vê mijarê bike. Di warê malbatê de berî ku merî derkeve derve û dost û cîranên xwe alîkariya wan bike. Seydayê min a niha ez ji te dixwazim tu ji me re bêli bikî et-tekaful el-ictimaî di hundir malbatê de, di hundir usra de. Tu çawa vê mewdûê ji me re şîrove dikî ez benî. Bismillahirrahmanirrahim. Gelekî spas ji te re. Zaten muqeddîma te gelekî xweş bû. Xwedê ji te razî be. Ez dixwazim li ser malbatê şorê bikim. Di hundir malbatê de. Di hundir malbatê de yanî mêr û jin yanî bav û dê û zar yan. Ez naxwazim pir qala peyê bikim wacibatê wî teqrîben ti xîlaf tune ne di nêv fuqehaan de yanî gerek gor ehwalê xwe gerek jê re ji jinikê re xwarinê vexwarinê cil yanî seken jê re temîn bike. Çi heqê zariyan li bavan e û bav û diyan e çi heqê bav û diyan li zaran li zariyan e. Heqê zariyan li bavan heye tune ne. Yaxse eno xelas bav zarî bînî ku tiştekî di malê wî de heqê wî ye ku çi pê de razî be çi nedike razî dibe. Waniye eceb wala na heqê zariyan jî li bavan heye. Rastî heqê zariya jî li bavan heye. Lakin em bav û dê em hez nakin kesek ji me re bêje wacibat li ser te ye. Ewel wacib li ser bav û dê ewel wacib li ser bavê ku ji zarî xwe musteqbelî re diyake minasib bibînin. Leno Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê wextî ku tikî bizewicî çar sebeb hene tu pê li pê wa sebebana Tu jinekê îxtiyar dikî yan li malîha sebebê perê wê yan li cemalîha çelengî wê re yan li hesebîha ji malbatê wê qîza filêne yan li dînîha îcar dibêje dibêje bînê em di televîzyonê de dinêrin dinêrin carne ji me re derixînin şêr ji toxa ve di şêrê bi dizî dizî dimeşê wextî ku xezalekê dibîne wextî ku xezal dike fersendê xwe çe dike ser bernadê vaya di erebî de navî xwe zefar Zafara va fi'lê şêr di vê wextê di navê xwe zafara. Ji Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê ku te dî qîz qîzkê hana zat dîn dibê fazfar biha terîbet yadak yani dibêje yani di pê vê şîretê meşe. Hîcarê di pê ku merî dizewicê mala saliha zarî çêdibin gerek merî navê navê navekî xweş bi kurê xwe de. Pêxember aleyhi salatu vesselam gotî îro kure îşev kurekî min bû min navê bavê xwe İbrahîm lê kir. İbrahîm ji kalkî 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 Pêxember aleyhi salatu navê İsmaîl min va nava me hecibandî. Pêxember aleyhi salatu vesselam pir caran navê hane nê xweş diguhêrandine. Mesela yekî navê xwe El-As bû. Rabû guhêran. Yekî navê xwe şeytan bû guhêran. Yek xûrab bû. Yek navê xwe herb bû. Yek jinekê navê xwe zaniye bû. Yek navê xwe mexwiye bû. Bi kurmancî ya nabêjim lakin işte van manê vana vana manê xwe niye xweşin. Pêxember aleyh yekî navê xwe hezen bû. Pêxember aleyh salatu vesselam digot di hedîsê de rî qiyametê li we tê bankirin bi navî we û navî bavî we filan kurê filên digot fe ehsînû esmaekum navê xweş bi zarî xwe din. Û ku diye pêxember tesemmû bi îsmî yanî navê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bire pir din malan da hebe tesemmû bi îsmî Kuniyê pêxember aleyhi salatu vesselam wexta ku sax bû got la tukennu bi kunyetî dura izin da ku wextê ku bimire caiz e ku merî navê kurê xwe bike Muhammed Ebul Qasim. Êcarê heqê zariyan li li bav û li bav li bavê heye bavûdiyan li bavê yanî rizqul mewlûd yanî mesrefê mesrefê zarên ew jî wacib e li ser bavê. Xwedê Teala di Quranê de dibê liyunfiq zu sa'atin min sa'ati yanî înfaq bikin li ser zarî xwe û dibêje eger hûn di tengayê re derbas dibin seyec'alullahu ba'de usrin yusra di pê tengayî we ille ferelxîbê û dibêje ew perîhanek ku înfaq dikine ku yanî megirin peran bira wana nê nê bexîl bin nê miqeris bin dibê peran înfaq bikin û çi perê win înfaq bikin fehuwe yuxlîfu Xwedê Teala wê dişûnî wî pereyê kê ye. Perê ku înfaq dikin wê dişûnê kê ye. Û dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam kî ku li nefsê xwe serf bike sedeqe ye kî ku li jinê xwe serf bike peran sedeqe yanî xêr û siwab e tu jinê xwe hez dikî zarî xwe hez dikî ji wan re tînî dilê te dixwaze lakin tî misilmanî ketaa va ji te re dibe xêr û sedeqe û pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê de gotî kî ku di qîza xwe hebe li wana serf bike wana xweşik terbiya bike û va qîzkana rî qiyametê eger ku tu musteheqê arê cehennemê bî Va qîzkana, va înfaqê te li ser va qîzkana terbiyê te dibe dîwarek dikeve mabînê te û cehennemê. Malê xwe pê de mele dêmegî ku merî herî. Illa di vir de dibê binteyn lakin hedîsekî din de pêxember aleyhi salatu weselam dî menî bituliye bi şeyin min el benat yani yek yan zêde. Fesabar aleyhinne sabr kir li ser terbiyê wan li ser înfaqê we dibê ke kunne lehu hicaben min el nar yani Merî musteheq e ku herê cehennemê ha. Leno ku nê musteheq bê ti minnet tine ne divê divê terbiyê qîzkan. Na minnet gerek hebê di terbiyê qîzkan de li ser meran. Ê çi minnet çê divê? Wextê ku tu rast musteheq arê cehennemê bî wê çixê ew terbiyê te qîzikan te menع dike te cehennemê kevî. Û çira got qîzikan nego kurikan? Leno qîzike zeîf in. Û her ku însan zeîf dibe her ku li cem Rabbil Alemîn bi qîmet dibe û bi qedr dibe û her ku însan zeîf dibe kesî xwe tune ne her ku ku yek zulmê lê bike Xwedê zêde diqehere ji ber va diqehere. Er-rehmetu bihim ji ji bav ji ji bav tê xwestin û ji dê jî tê xwestin ku rehmê bikin bi zarî xwe. Pêxember aleyhi salatu vesselam di hedîsê de gotî min la yerhem kî ku rehmê neke la yurhem Xwedê rehmê li wayî nake. Pir însan hene fikrê wan bê ku dervayî malê gerek rehmê bike. Li xelkê, li milet, filan, elan, Ehmed, Mehmed rehmê bike, ema li zarî xwe jî zulmê bike. Va ne rast e. Berî giyan rehmê bi zarî xwe bike. Zarî te jî di nêv xelkê de ne mihtac in. Yanî ne ku mihtac in. Zarî te dibînin hevalê wan li xwe serf dikine, dixwin, darin û tên û li cem te jî heye, tu çira li wan serf nakî? Wa ne jî Îslamê. Wextê ku li cem te tune tune ne. Leno Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje Er-Rahîmûn yerhemuhum Er-Rahman. Rehmê Xwedê li kê musteheq e pir? Li ser Er-Rahîmûn. Û di hedîsekî din de Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje La tunza'u er-rahmetu illa min şeqî. Rehm Xwedê Teala hil nakişîne ji dilekî illem ku xwedî wî dilî însanekî şeqî bê, însanekî yanî pirî qasî bê, însanekî yanî ez çi bêjim yanî jî re her tişt bînê heve. Ama Pêxember aleyhi salatu vesselam sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku merî dibêje Pêxember ji to sîngî me ra fere dibe hezkirina Pêxember aleyhi salatu vesselam. Enes bin Malik dibê ma raeytu eheden erheme bi erheme bil iyali min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê merî jî zarê re dibêje hezkirinê Pêxember aleyhi salatu vesselam bi zariyan çi qasa henûn bû, çi qasî bi rehm bû. Pêxember aleyhi salatu vesselam bînê adetê wî bajarî, wî zemanî zarê xwe li li cem hinek xwe din didanîn ku jin bimêjînin. Malê malê ku lê danîbû İbrahîm li El-Ewalî bû, ciyekî bilind bû. Enes bin Malik dibê carne pir caran bi min re digot meş em herin El-Ewalî dervayî bajêr e jor e. Dibê em diçûne wê derê dikete ender İbrahîm radimusand û em vedigeriyan. Pêxember aleyhi salatu vesselam. Tiştekî din jî tê xwestin ji bavan min te dirêj kir jî mamoste edaletê merî bike nêvzariyan. Edaletê merî bike bi edaletê di nêvzariyan. Lakin muşkilê edaletê xelkê fehm kirî bînê edaletê di nêv jinan ê ku jinê xwe pir. Te ji vî re bi pênc kota anî ji vî re bi pênc kota anî. Te ji vî re kîsek riz anî ji vê re kîsek riz. Edalet ne waniye. Ez bi kinayî bêjim edalet çi ye? Edalet çar pênc zarî min hene, di nêv wan qîzik hene û kur hene. Wextê ku rê êdî dibe, ez dikê berê êdî herim ji wan re cila bikirim. Ê ku ez jê re dikirim bi sed katî, ê din belkî tiştekî din hez dike bi 110 katan meselen. Edalet ku vî razî bikim, vî razî bikim. Cilê qîzikan meselen biha ye, belkî bi di sedî be meselen. Diqat ve yanî mesela dibêm diqat ve. Ku tu bibêjî na ê te jî sedî welî te zulm li wê kir. Lê kurik bi sedî cilekî xweşik jê re hat qîzikê bi sedî jê re cilê xweş nehat. Fel edala di nêv zariyan Pêxember aleyhi salatu weselam got ittaqullah yani ji Xwedê bitirsin û e'dilu beyne ewladikum edaletê bikin nêv zarî xwe. İşte edalet ku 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 her kesek razî be. Yekî te kurekî te tib dixwîne laptop pê geregin tişt ne pê geregin û yekî te din jî Em bêjin dişixule vaya tişt ne pê geregin, va tişt pê geregin, tu bibêjî na sed katî dikî vîdim, sed katî bivîdim. Va wanî na, va ne edalet e. Tiştekî din jî gerek merî bav û dê bikin ji zariyan, el emru bis salat, Xwedê Teala dibêje we emur ehleke bis salati westabir aleyha. Emir dike bi nimê. Û tiştekî heye pirî qola ye, yanî ke nesîhet, ke şîret ez dixwazim ji milet re bibêjim. Wextê ku hûn li malin nimê dikin, Şîreta min, nesîheta min cemaet nimê bikin. Cemaet nimê bikin, bi hev re nimê bikin. Bira gişkî bi hev re nimê bikin. Bira yek bibe îmam, yek îqametê bike, yek dua bike. Bira gişkî wanî yanî hez bikin vî karî. Wextê nimê bira zarî ban kin di malê de bimeşin es-sala es-sala nimê nimê wexta nimê wanî ji nimê hez dikin. Ji çûkiya xwe de ji nimê hez dikin. Ê çûkê wanî fehm nake sê çar salî li ber te wê bisekine. Bira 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 bibîne nimê dikî şito nimê dikî ew jî xwe ho nimê xwe ho dike nimê. Û nimê bîne ku nimê jî gerek merî zarê ho bike gerek merî qîzikan jî ho bike hîcab e. Pir kesî ez dibînim li Ewropa li vê derê yanî radibe muşkile va hîcab û erê na. Qala hîcabê nake qala tiştekî nake û hetanî qîzik mezin dibin gênc dibin îcarê rokê tê bîrê xwe ku heq gerek qîzê xwe bi hîcabê bi nixamtî be rabe qîzikê re dibê qîzik gerek tî bi hîcab bê. Ke qîzik bedî vê emrî dike ji to hîcab bibe. Hicarê qîzik jî zû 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 nikane xwe hîcab bike rabe mişkile çê dibin. Hetanî hetanî peyê hane ku jinekê lê zorê nake di hîcabê de sal û du sal û sê sal û 10 sal derbas bin careke tê bîrê ku gerek bi dîn bigire hicarê rabe bi jinekê re dibê Yanî kanê hîcab, kanê hîcab. Jinik jî nikane. Feva tiştana gerek merî bînê bînî ku merî malekê lê dike blok blok qor qor çêke. Lazim e merî ji pêşî da bike. Qusûrê me re min pir li te dirêj kir. Hîcarê mamoste em ji te dixwazin bi wa xulqî te yî fere bi wa hêdî hêdî tu şorê dikî tu zanî em dixwazin te jî ji me re qala vê tekaful îctîmaî bikî îcarê dervayî malê dervayî malê tişkî ji me re şîrove bikî yanî kava dînê me çitonî mualece dike va mesailana. Seyday min gelek spas ku te ser wa nuqtatî te şîrove kir lê ez berî vê tekaful îctîmaî bêjim ez dixwazim tiştek bi min re çî bû ez bêjim Seyda. Di teqrîben Seyda der dora hey sala 89an 89an pêşiya nodî da diva diva dema de yanî lê hîn 90 nebûbû 1990 nebûbû bavê min ketibû bin deynan bi rastinî deyn pir ser dihatin û em jî nehatibûne bajêr bîna gotî weda hinekî zehmet bû. Deyndarê bavê min yekî ereb bû. Bi şev ha carekê hatine mala me ew bû diya xwe bû ereb dora cibrînê o derma xwedê xana bûn ticaret micaretê dewîr dikirin elmuhim hatin rûniştin bi şev bû saet nehanî bû ez hîn sefê sisiyan çara bûm yani. Wê demê. Elmuhim nêrîn birakî minî kût Xwedê Tealan ewiya cemilan di rih û bedenê wî şeva mezerê bi şehadetê. Birayê minî kût. Ew ê ereb ew ê ereb çav li birayê min ket dî ku kûte kuleke dixuşê nikane bimeşê. Bavê min re got got Mistefa tu çira vî nabî tixtor? Bavê min got pere tune. Got tune ez bibim. Ew mêrka ew diya xwe bûn rabû wê çaxê rabû got eybe ji min re got ez werime malê te ez pera ji te bixwazim kurî te dibî halî. Got heger ku ez carek de hatime qapî te Mistefa tife mike û min efû meke. Haşa. Rokê deste ket were ji min re bîne deste neke cî gol te helal be here kurî xwe nigî wî çêke. Ez vê derê va mewqifa mewqif tekafulul îctîmaî. Merî hevdi bigire. Binê camêre erebe ezarî me va mewqifî însanê min hîç bîr nekirî. Erê merî rindî ji bîr nake. Ha ha pêxember sallallahu aleyhi ve sellem divê divê pêxember divê. Ha taban. Pêxember dibêje dibê ji berî we kane mîmen reculun qeblekum yekî zengîn bû halê xwe xweş bû pere didane milet. Pere didane milet, deyn dida milet dibê bi xulamê xwe re digo, bi ewê xwe re digo, ecîrê xwe re digo here perê me top ke. Go bes binê ku yekî ji deyndarê me got pere tune ne got wî efû bike. Tedê me de pera me yên heya destî wî fere dibe. Bimana el hedîs. Elmuhim dibê dibê ku tedî ewî tengayê de wî efû bike heya ro lê fere bû bê perê me ji me re wîne. Belkî roja qiyametê Xwedê Teala asallahu en yetecawaze anna. Dibê belkî roja qiyametê Xwedê jî me efû bike. Dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê fetecawazellahu anhu. Roja qiyametê divê Xwedê Teala new efû kir ji bo va mewqifê xwe yî însanî ku ji ber ku deyndarê xwe ku xeyr çi wext dest we ket ji min re perê bibîne. Vaya tekaful îctîmaî hezkirin û rindê di hundir civakê de çêdike. Ku tu vî karî ji miletekî re bikî heyanî tu sax bî wê rindê te û xêrê te dixwazin. Wê rindê te û xweşiyê te bêjine heyanî ku tu bimirî jî wê bê ew camêra çû ser dilovaniya xwe li feraxek hîşt. Paş xwe kes tune şûnê wî tijike yani. Bi vî rengî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje. Methe Benîl Eş'eriyîn dike. Eş'eriyîn jî Ebû Mûsa el Eş'erî ji eşîrê wan bû. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mewqifî wa camêran dibêje, dibê innel eş'eriyîne îza ermelû fîl xezû. Ermelû yanî tiştê wan hindik ma. Mesela niha dibê reculun ermel ew Ermel yanî feqet kir. Ew jineke ermele no ewê xwe mêrê xwe feqet kir. Yanî mêr çû wenda bû, mir, kêm bû yanî. Fe ermel ji vê derê hatî. Îze ermel û fîl xezû ku mihtac dibûn, perê wan tune bûn, dibê çi dikirin? Ew qelle zaduhum dibê cem'u ma indehum. Her kesî î du kîlo birxol hene, î du kîlo nîsk hene, î 10 kîlo riz hene top dikirin, dû re nav hev de bi tesawî bela dikirin. Her malekê tasek didanê, dik tas didanê, gî binê hev dibûn. Erê. Vaya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê ene minhum ve hum minni. Ewana ji min in, ez jî ji wan im, ji Eş'erîn. Çira ji bo vê karê hanî xweşî ku ewana dikirin. Taban. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsa xwe dene Qudsî de dibêje Dibê ji bûna millet gîhaja hev hebe. Dibê Xwedê Teala rê qiyametê bi ebda re dibêje. Dibê ya ebdî. Dibê istat'amtuke felem tut'imnî. Min xwarin ji te xwest, te xwarin neda min. Hedîsa Qudsî sehîh. Dibê ebdî ya Rebbî keyfe ut'imuke ve ente Rabbul alemîn. Ez çitonî xwarinê bi te dim dibê tu jî Rebbê alemê tu hîn rizq didî me. Dibê te nizanbû filan kesî birçî bû Xwarin ji te xwest te xwarin neda yekî. Got te heger xwarin pê da we hîro te va fedla li cem min bidiya. Yanî Xwedê Teala çi dibêje ino ew însanê hanî birçî ez im. Ke ino tu qenciyê rindê bi min re dikî ji weyî re nakî. Ê di dibêje dibê ebdîk ez nisax ketim merîtu felem teudnî dibê ez nisaxem tu natî ser min tu çira natî Dibê ya Rabbî tu Rabbul Alemînî çi tu ez werime ziyaretê te? Dibê leno ebdê minî filan kes nisax ket ku tu biçoy cem wê tê ez li wê derê bidiya me. Binê çi qasa va hedîsa civakê û ew ê bi hev da girê didê. Însanan bi hev da girê didê balê xwe pê de. Birçî ye. Icare yanî ku te ez li wir bidiya me te xêr û bereket û siwab bidiya yanî. Tê bidiya lê tê ecerê xwe hîro bidiya hîro min e te efû bikirayî lê tu neçû. Lilesef yanî keeno dibêje. Dibê ez ê tî bûm te av neda min. Dibê ya Rebî ez çi tonî avê bi te dim tî jî Rebbil Alemîn. Dibê cîranê te yî tî bû te av neda yekê. Tabian li vê derê ew însanê hane felah, însanê pemiya diçînê bîrê xwe dimiçiqêl, cîranê xwe hene tu dinêrî va mişk gunakî tewrî mezin e. Di vê derê de lazim e însan gî alîkar be bi hev re yek be. Ez naxwazim pir dirêj bikim seydayê min. Va hedîsana birçîbûn û tîbûn û nexweşî. Nexweşî civak gişkî. Birçîbûn musîbe ne. Bela ne. Ku wê çaxê ser me re de tê dibe wê demê civak hevde bigire. Lîzelêke Pêxember sallallahu aleyhi ala ermele yani ew kesê hane pê însanê sêwî digerin, dixwazin xizmeta wan bikin, dixwazin rindiyê wan bixwazin. Dibê bînê El-Qaim ellezî la yufter ew ê hanî ku şev tim nimê dike, ew bi ro tim nimê dike. Ew saim ellezî la yufter ew yuftir ew hanî ku timî bi rojî ye, ew jî. Dibê ke eno ew însanê hanî şûr û mertala xwe ra kir ji bo heqîqetê û ji bo Xwedê Teala çû şer û cenga giran kir. Va kîjana? Va ewê hanî ku qîmeta sêwiyan û êtîman û feqîran zanibe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê. Taban tekaful îctîmaî ne bes em bêvayî misilmana te bikî ji mileta gî ra dike tu. Ayetê Qur'anê dibêje La yenhakum Allahu anil lezîne lem yuqatilukum fî dînî. Welem yuxricukum min diyarikum en teberruhum ve tuqsitu ileyhim innallaha yuhib. Ew kesên hane ku zilmê li we nakin, ku we ji malê we naqewtin, we ji warê we naqewtin, rindê bi wan re bikin. Camêrê ji wan re bikin, xweşiyê ji wan re bikin, ji bo Xwedê Teala însanê werga hez dike. Vaya tekaful îctîmaî suretekî besît e Seyda, Sivike min bi te re ino di warê îctîmaî de got. Lê me bernamca xwe Seyda ez me hînekî dirêj kir. Ez dixwazim tu heger bi kurtî ji me re bêjî. Merî sedeqê xwe bi kê be yanî niha însanekî xerîb hê mihtac e û însanek hê ji malbatê te yî mihtac e. Însanek hê ji qewmî te yî mihtac e, însanek hê ji qewmî din ê mihtac e. Şer'e bi me re çi dibêje di vî warî de Seydayê min got tu bersîveke kurt bi me dî ji bona em bernama xwe biqedînin. İnşallah yani di vî zemanî de te dî ême miletê me yani di Sûrî de û Kurdê me Sûrî û her her parçî Kurdistanê daimen tê de yani mihtacî çê dibe tê de feqîriyet de çêdibe. Îcarê di îslamê de em dizanin zekat li meran dibe ferz car ne ku merî yanî ku bi şertê xwe li me re bibe ferz û sedeqa jî însan sedeqat jî dide. Lakin ez dixwazim îro tiştekî bibêjim. Wextê ku wextê ku meriyakî tey feqîrî mihtac hebe. Ji te re cayîz nake te wî feqîrê xwe merî xwe derbas bikî û herî feqîrekî yanî mihtacekî em bêjin li Efrîqya li Bilad el-Waqwaq tibî ez tê banim tibî xêr û sedeqe îma xêr daimen yanî xêr û sedeqe ez bi kê dim xêr û sedeqe ez bi kê dim xêr û sedeqe ez bi vay hanê dim bo yanî Erebe Tirke Elmane ez nizam çi ye ez bi wan dim. Na. Binêrin kitabî me fiqhê çi dibêje dibê yek hebû yanî pir kitabî me fiqhê vê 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 gotinê neqil dikin dibê we qala Ebu Hafs el-Kebîr dibê we men kana lehu qarabetun mehawîc men kana lehu qarabetun mehawîc yekî ku merî xwe mihtac bin لا تقبل منه الصدقة حتى يبدأ بقرابته. جرج خدي تعالى صدقة تقبل ناكي أصلا. أصلا قبول ناكي حتى كنت داس بالناري وخابكي ما أنا هم جيش نظر حد بيغمبر عليه الصلاة والسلام بحديث ده قلت أمك ثم أمك ثم أمك ثم أباك. لدفرت ساكن نا دبي. ثم الأدنى فالأدنى. يا حديث أكاديمية ثم الأقرب فالأقرب. بله. و زکات هم دزانن. زکات انه زکات باجیره کی زنگینی وی باجاری دستینن ل فقیری وی باجاری. وقتی که ناسی ته فقیرن حتی که هری که داره تری المانیا هری که داره مسئولی مری خوی. و حتی که مری ته یکی فقیر محتاج هبه ما فکره که كنت برا ددي یکی ل اچزم لکه داره. فكرة تبع انه خيره ويا نه خيره. وفي حديث انا پیغمبر عليه الصلاه والسلام تيدا دبيجي انه مسؤولي اقرباء خوا وارحام خوا. الرحم بر مهمه لجم رب العالمين. بتشي مهمه؟ بس تبيجي الو مرحبا. واجبي خالص صارت هي. دي كتابي فقه ده واجبي واجبي قرابات المران هي. تي زنگيني تي لدراني وتبري خوا دشيني فلين وفلين. وكردي ما ملتي ما محتاج المريتي محتاجن. بس مامي تي محتاجه خوشكي تي محتاجه براي تي محتاجه. نخشن عمليات كرنا اچزام هزار احتياجي وأنا أنا زفستانه ساره اچزانم حاجات هزار حاجات انسان هي. ولجام تجي هي وتدكي بديها. تراد بي تدبي از كادم كادم. نظام جمعيه لكادر هي. نظام ملتنا لكادر أنا جارنا الباجاري ما اي باجاري ما اي كردان. فلاكتك چی دبيه هجره دبینه هنا كرد بفكرن ام والله بشينا نظام كادره يا نظام كادره بتدا كتيه نكو عم بين بتدا كتي جي منظارك قوميتي. نا نا از منظارك دينيتي هذا بيجم. ديني خبر عليه الصلاة والسلام دبيجي ابدأ بمن بمن تعول ثم الأدنى فالأدنى فالأدنى. بريا نفسي خا دراجيني خا درزاري خا بافودي خا. Vana û dûra merî xwe pismamê te yanî waniye îslam waniye û kî ku bixwaze xêr û siwabê na yan însan mele yan însan xêr û siwabê dixwaze kê gule şerîetê bikiye işte şerîet wanî dibêje yan însan na bîliye ji emelê xwe çi ye hîro dipê ku milet va şora bihîst bira behs bikin bira dûra pirs bikin wextê ku li cem we bîlî bike inno ku meriyekî tey feqîrê mihtac hebe û tî jî tu nedî wî derbas bikî her yekî nizanim ji kê dere tu bi wayî dî ji te re ne xêr û sewab e ji vê hîro wê de nebêje wela ez xêr û sedeqata dikim ez li xêran digerim ez dixwazim ji Xwedê ditirsim ha tu kesî din jî heye heqî xwe li te heye erê cîranê te jî heqî xwe li te heye ez nabîm medine cîrane medine kesan lakin wextî ku li cem te hukum heye merî xwe ji bîr mekin miletê xwe ji bîr mekin welatê xwe ji bîr mekin cem te heye yardime yardime talebê bajarê xwe bike pir însanê me hene gêncî me hene dibine wextê xwendinê ê nikanin mesulê malan in dikê bişixulin ji bo vudî xwe rewînin û radibin zengînê me jî peran dişînin ji ez çi zanim ji kê re dişînin. Di nêv me de miletê me hem nezan dibin hem mihtac dibin. Çi re ê me miletê me yanî yanî ku bixwînin zerf dest wan kevin ew jî nikan bibin jîr û zana. Dikanin ê lakin mihtac in. Em dizanin ino însan wextê ku mihtac be berî giya dike parî parî nanê xwe. Ê kî dike ji me re xortî me gencî me که حاجت وان بده زنگین ما پیغمبر علیه الصلاه والسلام به معاذ را گفت خذ من تؤخذ صدقه تؤخذ من اغنيائهم فترد في فقرائهم فترد في فقرائهم فترد في فقرائهم اي قال لي اني كون دخوازن خير وصدقات بدن خدای بترسن ملتي وي فقيره ملتي وي محتاجه وان دارن ددن نظام كي خدای ji te û ji me razî be û Xwedê Teala înşallah vê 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 axaftina me gişkî li boyî Xwedê bike. Saeta we xweş û kes hewanî li me gudarî dike mala we gişkî ava be gişkî bimîne di xêr û xweşiyê de di mal û sihet û zarokê xwe de tim xweşiyê de bin înşallah. Selamu aleykum Seyda Eyman. Selamu aleykum mamosta. Selamu aleykum.